Ahora vamos a hacer una terapia de bruxismo. El bruxismo es cuando te rechinan los dientes, pero esto también va a ser para si forzas mucho la quijada en la noche y amaneces con dolor de aquí o de oídos, pequeñitos, hasta la nuca. O sea, puede abarcar todo. Que forces mucho la quijada y no. ¿Y qué haces? Cuando yo te voy a soltar un poquito las tuerquitas de aquí, unas maripositas que están bien apretadas, porque si me salió, las suelto un poquito y ya se me aflojó a mí para que tenga más movilidad, están como bien, bien apretadas. Ajá. Vamos a poner un ungüento en la nuca. Yo uso vapor, ¿eh? Es muy fresco. Vamos a poner, yo te lo voy a poner, un ungüento en la nuca. Ujú. También te voy a poner un ungüento aquí para aflojar. O sea, le va a dar frescura y habilidad a las quijadas. Te voy a poner también una energía para también suavizar, ajá. Ujú. Incluso voy a hacer un masajito en esta parte donde estuvieron bien, bien apretadas las quijadas. Ahora vamos a buscar, me voy a conectar para ver por qué haces esa fuerza, por qué. Porque si fuera, hay otras terapias donde esto es que quieres morder a alguien. Alguien te altera y te da un estrés. Pero vamos a quitar también ese estrés, porque ni siquiera es. Ha de ser solo memoria. Vamos a revisar si son memorias. Un poquito. Oh, ¿tienes miedo? Hay un susto, pero es activado, o sea, fue de susto hace muchos, muchos años. Y ahora está activado porque te da miedo una sombra. Te da miedo una sombra. O sea, eso, ¿cómo no te vas a proteger? ¿Cómo no vas a querer morder al enemigo si te ataca y tú estás dormido? Porque eso nomás pasa cuando está uno dormido. Es que yo me he sentido despierta y yo estoy forzando aquí. Digo, bueno, entonces voy a quitar esas memorias y voy a quitar esa sombra también. Esa la voy a mandar a otros mundos, a otras existencias y universos, lugares desconocidos, a otras dimensiones, a otro tiempo y espacio, a energía y materia oscura del universo y al lugar donde estoy usando para que sean disueltas allá. Todo está 100% competencia y las debilidades sean iguales al menos infinitas 100% del tiempo para que el perfecto reinicio reprograma. Toda esa sombra, todo lo que te atormente la noche, que ha de ser algo que se está activando, uy, me sirve. Lo elimino, lo quito, lo corto, lo borro. Y luego nos vemos. Me platicas.